Kasihan nanden tangisi, tapi pertemuan nanden sasali. No putui cinta, tapi nanden sasali mangan kita basuo. Samulolah dan katokan elok pikir-pikir bana, kini tumbuh penyesalan diri dan adik lengahkan. Rina, si Rina pamungko duo. Bukan denai manangi karena putui cinta, tapi nanden sasali mangga kita basuh. Dedek kandung sampai hati kawan ingatin dia. Bentar-bentar kayu pajak tu podoh den. Kau tinggalkan ku dia. Tu ba alai dah. Pajakku ba oto. Kita gonto kau. Iyo dah. Baiklah kau. Baik. Dah. Di arosi cincin ame suaso adik campakan, nanti bualun kacale nanti tangan belapekan. Salisia cincin suaso ko ame nan memisahkan, co itu nasib amboko dek bansai adik lengahkan. Kini tinggallah dulu adik nan denai sayang, rasanya indah mungkin kasihan kan diulang. Biarkanlah nan tak jadi dan ambil jadi padoman, adik nan denai sayangi lalape dari bimbingan. Rina, si Rina pamungko duo. Nanti po alun kajalenan di tangan adik lapekan, mentang-mentang inyuk punyuk oto denai nama saya batinggakan. Yo adik sabana muko duo, kini denai bacampakan. Dulu denai disayang-sayang kau, kini denai dibuang. Campakan nanti bualun kacale nanti tangan belapekan. Salisia cincin suaso ko ameh nan memisahkan, co itu nasib amboko dek bansai adik lengahkan. Kini tinggallah dulu adik nan denai sayang, rasanya indah mungkin kasihan kan diulang. Biarkanlah nan tak jadi dan ambil jadi padoman, adik nan denai sayangi lalape dari bimbingan. Rina, si Rina pamungko duo. Bukan denai manangi karena putui cinta, tapi nanden sasali mangan kita basuh. Samulolah dan katokan elok pikir-pikir bana, kini tumbuh penyesalan diri dan adik lengahkan. Rina, si Rina pamungko
nari nari na lari nari na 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 nari nari na. Oi bot, Apa soy? aku pada gue indah kok di nakarina aja yang sabui. Ya dengan lau soy. Dia akan lawang. Rina ada nyambi ini udah soy. Atuang mangko kapat tango de kecean dan Rina kasih Rina jo. Sebelah rumah Rina do si Alma namon yong na. Siapa? Di mana tinggal soy? Alma le tahu Alma. Alma itu siapa soy? Almarhum. Mana soy?